بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تو سسبو كابي كثونا لهدي السلام ترى هندو كان كربي الثاني أول جبلي ويكين زانويا هندو كبر مران دبي هياتي زامك في مدينة جيودبو فون نزون تاشينا ويتاشا هنكسي تو هندو كثوي موي na kamme buru handu yibili waranza tinifono ya ka salam take da suna waranza tinifo salam take ba waranza fasi ndu mane jiri kan ko la sabna ban da bi sa hayino la sabna jiri dubin kan na abokin ye to kamar ka tatta wannan daidai ciwo yani hayu kan sambar sai irmane majmu'atu tawba kuna grupu toba no ngana wali barin ke kala atutun ngane fahimta zaka kai ka alfa ka dia chubu ka guna kuna ka hinsi bukata ta alisi irin ke ka ri hinsa kirse ka kibi ma kulta ka tatta wannan daidai ciwo ai ka ri hanga dan ku ba ma an bara abun hanfanan nan la har kulpe ka kibi ma da mulakari kuna ifukan ba ma an ku ki fitina wanki karkata irka musu su hitar masuran sadam lakare kuna binte maza to kubini mal takasi tambon dia iri han sinte iri wi mafo sini non goku ha ka adu yani adu nawaya na ace halce kana da idda di kwano agono adu handu fo ko wuro handu inkanta kuna ngadiyaka wato kwakwabi haka to hari yin doka tutu hukun fa gun we dise riwe mayo kan gun hige fuyo mabika we fuyo gun tere ko hige ke jinnado der ko nan no hige ma suru ka anti su hige fu wuro zaga mbati kane non kai o kome su non kai ke jinon kai hige fu a ma za ibada din na da ibada ngalor ko be ke gunno lada dumi niya he no bon ba al'ada boy fono borote man niya bo ko tin ka aberense yani ibada kan la no lada kuna bele hiji kere a hinkar kuri aguna kuna de ya wilwe mu ma da ibada din ka duwa lada ka aguna kuna da na ko bara hal dina riddateno au hal nan mara ni nanno au kan dona nan ka tilassi bongo ko wonu bongo kanci na darura fa be nakin na sabab fo ka bar sababu shar'i sariya mun sababu fo to da nake hayo no ngadi seni ya de wuro no bin seni kena fo au na wa kena fo mahin suru habisa mawul iddadi do min subi e foro kar ajal barno e kar ko na tukurse asu honni borfo se ka subanon bu o subanon bu o handu faatin o jiri faatin to aben nakani mati ni hiyi ko non gonu jiri malji mak na wati na fa bongo mati mantam o makki sabu mantam mawle idda kuna kabu idda kuna o ma ben idda fa ko bu dama ka mon bu idda kuna ya seri ngulu amon tutudi kuna nasiha o kalte wi buri seban atutu hay kumska de bara agono assalam tere de bona assalam tere mone yani nasi guna kankin na makuyana kuna kumska agono no agono hike fu dumi idda na be dumi nunka todi handu fo ko wura hin kantari kuna ba handu hinzante kuna no agono ana handu hinzante na bujina na hadila kariya gaga yitiro kancin na borfuma sawara kancin na nya awa babu sawara ngan na rabin no tikino alfaaki he ka ta ma yiti imma anan ko suna wai beni anan yiti au ama cebugu ngan na rama sunnata beni ayino ya de ka ana ngadi naka amma abe na idad na beni de agun haldi hiji ko no yaw dumi saka agun idadi kuna haldi ka ngara ko he kulme adis wato ay kadi gonu ngana alsina kando ala ya damate au ama iddabe dia hukum ska di gona gano aguna higifu budina buya ay ka barno ya dia ay ka gonu winna harbin di
harusi weyite o de weysi harute a kulpay bara ka adira tanga da tubi do kam na hika man na ngiri kulpay de ya aguna hadumane me yukuna hadumane fuko na aguna idana bin amma de idda dum bin no da dum hadu suga tuma maybe wakati al hafo harute na witere fo simbini amma ka idana bin harute na witere gunum bin amma na sai kalde te wiburi sena makku kalka hini suru ka goron hiji fu dum ba kursu be hay ka kini se mun kuna wallahu ta'ala alam ayin kante edi nyanze fogo ko ha kati bora dunoru ka norudi to ato zaka kamba zaka ka kuna de million fono million hinkal million hinzal million weyno o hay ka bisa ngana noldi zakku commerce na o ku berbere hali jiri kooli noldiga to ka jiri kooli noldiga de no dum bar million guno o million weyno ngana alfaadi go ko ha de ya million weydi o agudi ka agay ko gun zamanan har jiri koora gadi agano zakka guno de eduka tonton kaate adum bal million ngata bel million wey o adum bal million ngata bel million yi de ya million hinka kaate ka bon wadi bon zakka guna kuna de eduka agudi fanku no azakaka aljawab e ka guna kuna angan tutuno no de million guna dum bar mana zaka sabon saka million gudi nga jiri ka kubi ka jiri ba kubi nga ye million we o million we chinugu de million we chinugu zaka na ka e ka tonton ni kulpe gun la sab kono suci e ka tonton ni mang jiri fo batu nga bon se hawo e ka tonton za e ka tonton ni na hay ka ge ku bara kurno maru gudi fo de million guna dum bara ka diro boli hali anto yesi nga ye million wi to million wi zaka no la sab kaka wallahu alam to han hin zante kaci irin wani hune wani al'ada fugunu ka iri tete zamba ci sawan kuna kaci da inal wai a gunin wani al'ada yi kuna zugu domin yanki kwara kunno a ta mangadi gunu il dot sin norite yani irin kai dinal no wai farahadin na bine yu na hanzure jirma ma wai sai irgo na fofo kalkin te we buru ku ngane halburu ku ngane to halburu mai bongo no alpe tango ku ha kati ikin pe der pe fu di kuna fa in kate fu no ka adu himma ti fu kuru ay man salam pe sariya kono fu kuru mo bal kubri fu to da ku baraka fu na ti kubri fu ngoy di bano yani turuba passepartout no bo kuri ade wur halmo ko fambe yugun sai mawuro ne ka fatan ne zai ka ba ka salam tane yadda nan ngadi ana yadda na wallahi maci fu assalam tere fu o assalama fu tanyo nyamesi de nguro na fu mene mafata na nyongo irin bi ka irpe sabuno wallahi assalam tere yaddanna irin ko kar fu yu sutura ka nyamme yu dan ka gambo yu dan de borba wuru an izin ke gigina an cin ngadi na cin maji kubule fu foronku abaka salama kul fu bar kubule fu no amma cin maji kubule fu foronku ngadi ka salama fu kul pehe ka imamu barno ya to kan na ka bara ngana alfadiha de irko foyodi bon wajina a bara sunnano to de a sunna tere duka gabe tono ka dole de irko serin we buru katite macingun fo maka de ya haika irbahin ka tutu akuna irin al'ada fo gonol hiji kuna ka olin ce a islam tere ka al'ada fo gari aslam tere al'ada fo gari nga gari ka tali sun kun nan tabbata ne an dib zamani nga nan al'ada fo gari ka ngunwal adin tanyo nga nan tusu da masawali hije kuna de nan no way far hadisa irin ku fodi irsu iri cika iri hinkaci a bar bidiya olinci al'ada dino yala wato silm hajina din andabi zamani din nan no way din nan dabi no way au na sahabi kuna fa no way cin cer maru ka kai fofo silma ngadi guna te alfa mangadi guna te da si de halho de bidiya nawo amma da baran cin gon na fofo kan cin kwete de ya serin ki sunna na bara
to amma hay fahimta kuna atila guni na duwa ka ton duwa ka denun kan nan dim no we ngana sahabi maru makwi fo dia da ka bara kan dina ta karbongo din nan no we ngano na kwi fo yidi ta hin ka hijika dia haifa kulpai ka da tabbata wajib tabbata jerban wati wajib na dia masa kalba gunano muwasu kalbate kan kana shari'ata dia ka hun ka dole sin kwi fo yidite الضرورات تبيه المحظورات نوع دي akwai barbinir kon kari sunna koto ya de ka anaki sunna sidanan nowe ankin sanan course for dinna nowe ma course for sai sirin dia irin da sunna bon amma da akwai ko bara a bar sunna sirin guna foid mo as foil bate an bar sharia nasiha kai bate foid ma bara iri halboro deri kwerin kwe halboro fo iri wo yoma kwe wiboro fo de no kwe fuyo di kuna mawuru bor fo ono hanzuri bon magono no kuna warkan no wedi an wuro ka kwe ka hanzuri halboro tete no nara wakai nun ka da gonna yuyute yido no wuro ndi ka cerfo asin nawa hamana wiboro gono ngabo ko sun irkwe manan bara fahimtu sunna to ilde nan fona de ngurum babu bulu fo ngari ka gun te wono bisite de we bulu ngi bon tunu de npei ma wuro nyaay di do ka nyaay di fo sa de ngari iri hayu a yasite aslam tere sadeta yu sakuna amal yu halburu makwe kaci we bulu di wankete nkam fo nkulma huntita fo mo sinna aslam tere ngone akida henno ma huntite kotokonu yani ga fafoy gontere au yani ma huntede hijab si o bongo su dabu kacin kafo yani ndi wallahi ri sariyata yo ko ko bin mal fahamani ka ay won kadwa kaci akuna noya e yiri hayu takinte alfa fogo ko kaci abala assalam tere ya assalama fo mace ka cini kura su kan fasida yana suratul dukhan chu suratul dukhan a chu bori agun suru ka hadis fu kana chu da ka suratul mulk gono amma bon su wajibanin bon ka dole cini kurun su kan fasida na atte alhalan kayfa ka bara abaran gatilas dai han kan du da mun suratul dukhan chu han kan du da mu talisi suratul dukhan chu dumanci sai ka bara wajibu kuna kan de bas assalamu seno wakat kurun de ma qur'an tilawa ngacel ba tilas assalamu kul pay kan qur'an chu suka qur'an chu me ho kaka me ho fon kunun tilawa o zuma kaka zuma fon kunun tilawa maji simbo sai de mo bu kuru zu fonun chu aw nisfunon chu aw zihin kanun chu wallahi mako kari qur'an tilawa alada abayu man nabi sallallahu alaihi wasallam ci Qur'an warkana Qur'an chu tilawa kuna dinna had arfi fakul payla da wenu hantun se ngande bici ngana ci alif lam mim harfuna de dinguna alif lam mim de harfi hinzano ya de lada waran zano ya wakati bismillahir rahmanir rahim ala ka zakafa bara warkana aya fochu zakafa lada bara warkana aya hinkachu aya wichu mata zakafa lada bara warkana hizf fochu mata lada bara da Qur'an kira ka barno ya amman ki dole no masuratu dukhan ki rigis ka dole no ga tuci ni kurmar ka kan din hin ka ko ga tu hankar ko na damatan sai talisi daga duma gun suru ka hadis fu kana ka boro hin ko gun tu da ka suratu al-mulk bala suratul kaf yawm al-jum'a to wallahu ta'ala alam bo han ko guda fada ko hakati ikun fa ya gunu irin yanzu ka pen na hansiyo dambara kan ko na hansi dambara di morai den pei dambara di gina hansi di borfo hin ka hansi hin ka faka hansi di aga ko tuno zanga ko o war kan hansi gurfa guna sai hin ka hampa o ma ta kajin da banna a mai jollon na hay kulpei di bota ga ba sa su be mun asu la sabu mun kana gesan de ngana alfari ko de am ka koy morai dambara di ngan to dambara di jingal wakatto an kuite mata ka jingali kace halsi to ay kari himarin hane gina dambadi bon bal halali mo yaskal buruga tani
wallahi ana bala halal bine bano anci han aci dambara wani asil salafu zamani abarno da yibor na du mari in kwe ceji o warka asudu ham amada akwai dambarari abadu han kadwa kaka hunde faba iri boro wani dambara di bara bine bano wallahi ndu warka hinka feji kusun dum mafu kuna kanwa an gobo faka na hansiyo kaca akwai dambara wallahi bine bano in su ci zaraba fo bine bano di boro hutunun bon sai kan ganan no zai ka sigari burfuki in safari ta safasi na safari niyano da niyan nan no to dambadi bon bine bano hata mun cin kaber sabu rikwe sabu riburu matuba kanan ifa ya ci saba bar rikwe sabu kama sabar ku dambara ni na hansi ma han yubu kerega an zemine wa mazkan zemine wa jifano bine wa bine bi ka jifano wa de ya bine bano ka bar bine badi ganna sariya nan no hini an ki diro ko non gonme diro ko no hini ka gon diro ko na anadu halante mate ni ka ko non gonda ci diro man ci darura fo de ka dambali kan kwai de meten de te kadu hali de hali kotono de hali jere ka kwin nano bidon kuna mgal warteno ka jingali nan no hini mate mgal warteno ka jingali na gase di meyo lo na meyo na halfo ba halfi di mon tos nga de mi yadda kan gafa kada tos bor fuga wallahi ta fe di na la kara su jingali din jingan nara ndambara ngene jingali kan te ko kwin na zangai sina jingalu nka akwai kirkwese he kanan dan jingali ya creativity wallahi buruma bina bana dambara na ki asihini mo askar buru gatari asihini dambaru ite jurul ko dambaru hal suba buru ko dambaru halaliyu amma rin mai bina bana fa wakati afuyu mon aci wo boro ngasana ko an ko jinga te mutaka jinga to afuyu churu jingali di gerka kanafu wallahi kana jingali dinna dambar no hunda ka fu an jingali margu an hime karuka uru ka jingali margu lalle asihini del buruna mana den sunan wallahi irke maluna la kurka de he kalba tuta kuna de limanan hansi bon kusum hansi ka na yi tizanga fejidi wallahi hadisu sahihino ka warka hansi gunun fu kuna malaika rahman wani su wurun fu di kuna malaika rahman ko su wuru fu di kuna bangari tikiton mamawun na hansi me hansi sai ka sare ki ma hansi chu yandi il kuna fu au mati fufo jugu fufo na hansi koto ka sare ki di ka qur'an fulori asi zanguro no hansi yo salinga fu mo hansi mo man na ko no bon de hansi yo du tarbiya kan kidno mba wuru fun wan ko hansi mo salinga ba hansi ka to tarbiya din su bor su wuru masali mbino mon gonda dono kan gun do tensel to de irbene bade no hayu wallahi kamal buru ka bine bade kuna bine bade ben su kun boro no hena su kun asugal hayri hay borse de ya sihini de ya kalba hin kadu wallahu aalam hay kalba do hin kadu aka tutu nindi do kamina to hayu ka agun ngadi gane atamal fawo na hanga dal modu kal tabi foga dumi la modu te irin mene nasara mene idi yubon nasara mene jingal yubon alfawo hayu kaki de lokateno borgonna aluwe mfukuna au no kulu luwe no kugun fudi kuna au no gbe do ya barafo au no gbe har kusuno nga na ngwari te njinga dise 1er janvier seno 25 décembre seno 18 décembre seno al muhim nasara jingari magana na ngwari te yala bara halali man ngwadi ngwa wallahi ana bara halali imam malik senni nga ibn qasim ka bara imam malik min al mazir senni nga imam malik ya mun kana dalili o fiskan uhilla li ghayrillah nga kana dalili di aya di kaci din na haifawi nasare yahudi na haifawi ka akwai ko bar fasiktere na winna on na wikancin narkema abala fiskan na fari za dalili ka domin wani jingare di banno ntoriyo te makoyo shirku te makoyo no wani tevitere te makoyo no de ana himadi na ngwari wi o ngwari te abongo dabba no wi ngwadi non te abongo ana hima salama ma ngwadi ngwa irga ka irsin ni ngwen mawdudi bongo ka kana dalili yo tutuma de ya irsu
ko yana alfari saka burahin saka irin wani audio kalte maudu kalte bifo jumao maudu kalte an yi maudu di kuna addu'a an wani jawabo kaltun an gai kabsa sai zaka ka ina atutuo idin maudu di bon insha Allah to nga hayuka akwai kogunu ko ne kaci riba di bor ko nan no kaci bank mbin tonton fogun kante to tonton nan farigu ko ha kaci ngama bor fo ci de nkwe de million guno nkwe na masa nga tonton di to million fo o million hinka o foto zongu de na nordita million gudi ka abalang bo wendi ngalalna foto zongo o million fo mako katan diasu subhanallah sadi anaci israf ba anaci horkon tere ko ba domin norno ka burugu na bukata alfa churu na bahasi to abongo ngandi ka nordi anahima silama ma zibino amma aslama nordi za da ba domin wo fu aslam fu noru to million zon fo ngan tonton aga ton demba ko gon tonton ka to million wi o ambise o an hatta da kayan na miliyan wi di tammacan kwe tan yasu a ci laro a ci horkontere ma nan boro di sai a hin kata bank yodi ci firiya gonara ma nan sai kwe na halwa ta ci fel asla ci fitere temako alfa ina research sita kuna wato bahsi ta kuna kadiya ka nordinga taro de nata maguna salama yo hinyu fo ya pave bukata makwe pave di te aslamu kulmu wudira bongo ku hanfanin na ni kere nsu ko ga te ko la da kegi nde ba nan bara wuru hanfani assalamu hanfani fo kuna au assalamu fani kuna manno ndi ya su bukata makwai ka te an ci ko la da kegi wato adema ke kana hanfani ta assalamu sai dum no dir kwekwe be norno de nan ba fama ma benti ama ngani ibada am ganyi ma ngani ibada ta sai on bo ma an ganyi ma ngani ibada tan sai dum haramun no de nun kan fa churu ka zino ya an ci norno bin kan batta ka kwin na bar fu haji a ci zibino mena gunu anan hima mu kwin na bar fu haji akuna abena hima mu kwai jinjiri kinin na akuna amma hini ka aslamu ne ke fili kuri ha gana bon in hin ka hindi hinsa ba vino ndan o gudrono anoldi to madan la bas o aslamu hini fono a kudur ku bukata kan badan na aslamu ne ke fili kuri ha gana bon o diasu ka nga teno kawai katam assalamu ne ke fili kulmu ga bukata da ya sadi an ci lada non ce ja kun di badi non noddi ma hanfani an su ti kono da ya kalfa churu kan na bahsi te natija kan duwano ya rusta ka hunno ya kalba hin ka tutu akuna no ya amma makai ka tan diya su di ana ci lasabu henno ana ci hal ana ci yani ana ci matama ana ci lasabu henno insha Allah da kaci alfafa ko hane kaciru we mafo katiru warka ri nyanze fode kasi morai adonna we nganna we fodon dere we nganna wondia fo almuhi nganna we ba fodon dere nga a hase ka hay abon kusun sin na we ana hiji benta mugun na we dika kunan di foron kuno ngana ko di hay nga bon wasi ka simora nya gunu aba gunu nga bere fo gunu to ngano nha nha sinte hukum sidi nha sinte sendi kuna kaci ma kaci kodi zinan amane tere kodi zinan zedi mbahini amane noruka bukanan imma kareno banera o jina fuyino nera kan na nera o noru kware no di kuna mbahini ka kodi gom no antanke kado wallahi dumbrane kuna hekal bacci kodi sin kal mbo do aka be ka kodi sutubi wa de ka sutubi ngadi no di bon asu manara demi sariya nano e ka sariya na bonno nsisi bi suhin kabisa sariya demi sisi bi ana machi mahaifu kaka agumi nsisi su bisa sariya anano de ka aguno nga hin kantem de bere dia batubi di ngade de nyaidi ka nyaidi de nyaidi don sina ci bere di ngana maka nyaidi churu gunu
nyaadi curu ya gunna noldi asin na ko asin na wai sedi be di sinyaidi de nyaadi curu abutunwa to nyaadi no de curu bamma bere no hay fon hin kano nyaadi no den nan hayu zaka be ndem bamma kodi no ngoya nano amma baadi ababe kere maga ma kadodi te ngadi kere sariya nano ay ka barna nyanna baabi curu ya gunna ebi noddi tubidi amma ka nyanna baadi gonu ganna bero kere suruno amma de nyanna baabi di ya dia ka haydi di bangan duwa zaka fokanna ku kanga bar boro se bere no boro kanga binin dere na kan cinga kerbo anci kergo na tala salam terdo warka en dere na ra guna tal din na tuba ni nor ko kanga ci na macer sin da tal ka ba fo cinci ko seji maca su jingara na su kaya su kaza ngadi dem dum ba ci baba di ka bar zani dia su jingara ni ma dum fasikina amman ci ko tere na bon hay abena kana bon aben su ba maci hindinon dun kana na dia asinna kado wakuna faside ka waka churu na tubidiza churu bahin kanun bon no akuna ngari talisi to hayo kokoro iri ngane asile iri kuna ngano halho iri nyanze fokan ngano we hiji kana we di hiji morai nde sintika le fedi kuma ana kubebe ntema no we di se ngadi roka hawdiga ngai akwai irin wani zarabari na sara ganna no dum zarabano ho su boli ho wallahi ne su boli yano ngodi bon la kalkani fasi nde koy adikin sai zan ko bin ma iri bukatu biya ko fe gute bor kulpe se mayar dan cene kar ko be ta san bo fugun ka tilasno bo fugun ka binebano fugun ka gulla no don kulpe di ko bin mal sali to nga di rodi pinara no teredi to kan hane ka dirodi pinna teredi alhali ka bisa ngan na wedi gunde tembini wato wedi na gundiza nga bannano hayute to hayedi bannano wedi na ko yani ngan na fuburu na ko sawa nga gari kan ngi fitina di banga ya afu aya nyafu to ka ya ba fudi olin kya ya fudi nga metama kaga nariki we hiji kabisa ka kwi nasara ganna ka kwi jiri hin kate jiri hin za har jiri we cingu markati we di goru de cer da dere na bo fo mano tali kadir ya tali be rikwega ka bisa kana de nindi ade hima de ni kangon nan ko we boro nga boro ba hijiyo nasara ganna na kwi ma han kwi na din su kwi na ma simma ma sugunno simma bo fo ceji kano da kwi na falillahi alhamdu amma de aka bara a ci en kwi na kabisa ka we dina kana ka kwi na ngon na hini man abi ko harke gase yano halho ifo ganna we boro goro hal jiri we cinugu bor fo maga ko ga batu sariya na hini no sariya go na mudaka de we boro goro an ma keji hal diga daya asu hini kaka o asu hini kasa manka am ko di ker salama an ko ama hijite ifo ganna famiyo ngi bon wadangai hal o we di bon wadangai nganga gonu nyongo ko ga bene bate dum kun su gormo so antin kuri agormo so kar ka boro ci nan nguku yani aguku hakimani ma ifo ganna su ceji aga matan makodi no haran goro hal wakati kuku zanga to ngano halan ka to akwai maduwa gunde mo de ka mo ga faron kuno tali inna cha ana talte amma tali na cha faron kun za harudi na famiyo kam dangai har giri hay kwedi to warkari kino boro cere ay kan goku hano kacha ay kan ha wato din waddo ce na sano kari tem amma ay kan goku hano marsa wedi mana sadaci mata ya sabara yala sadaci di zaka kan don kuma non bana sai awon balutuno o awa ka hadid ka duwa na kunandi ka haruman har na tan wato ana tan ka an ngasa anya sun ga hiji kuna pen to atanyo banna non goku hasadaci di ka don na kubani binte manase jerugud non bana sai awo ba jeruguda sudu awon ba kubanno kana sai
ya haika gonno jawabu ka gonno nkubanno kanase sariya cere do badum cini gol fono ngan nara kani cini gol fono wuro nga mo ba ci nga subara asadaki di men name badala su zuba kuna amwen wedi men da bara nga na wuro na wuro mo bu nga de dia ka asu tengase to nga sadaki zemna hinkano da bar foto zon fono foto weguno wedi za haru foto weguza kar ko nan hal mon ndu ana kunani nga hay ngad mon na to hayni asadaki din kubanno kana se den na no ciyaman ku ibana keren wani zina ka ta ka ko hay ngadi ngan na anor question no ngadi amma wani sadaki kere de da ba dala zuba kuna haldi ku ibana no ciyama de haldi da ba ban de terna guna an kere hayu kumma ka complete ya hiji ka talaka ana tangri be kana ta amma sadaki kubani kubente hay kan dun alkawal tay makwin na wedi se kan kadan wedi kam anti wedi buru se wedi kere aguna ban no babe se aseno te angwana alhakino in su tamaza le fedi babi haru babe onya guna kuna fasi de kudi ya yarda kan no haifa kuna halal no amma daidai ina zano babe aguna onya aguna sariya wedi menno da ya aika irbahin kaduwa ka tuzuwa wannan wallahu ta'ala alam aika duwa daidai iri wani jawabu yau kuna ma iri na hangadan kuyi kulpe ilkama da musin wani fi mizan hasanatina yawmal qiyama ay fakal derbne irko kuyi marko so amal cibon kanu kuyi bi masunan aika bar dare ma wuro iri ma kuyi la kali kuna maza aika bar daidai kulpe yaddan na kuyi mangaddam la sabu kuna an bar aika irsinno irko kuyi malno ikhlasa kuna kalci wonariya iri gbeyo kuna kuyi ma cibon kanu akutara rahma ganna mal salam tere zabongo do ka tere yiti ganna kuyi bil masalamu temako kefiri bongo ngul ka salamu senegal ke man no gabi ngul ka kefiri go nagal ke man gabi yiti ganna kay gabi ta salamu se su hususan filastin e kan ko salamu wa handi kuyi bil magabi ta kay ta salamu se kuyi bil ma kefiri nakasani كان يتجنى كنت رحمة جنة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد جروب التوبة وبنكون كنا موجودين كما قلنا جروب كان برا سلام تريموني يقول بي جروب كان بينبر فاسك تريموني كمان سوريا كان لا كريتي ما يتسلام تريموني اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين دمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء اللهم إنا نعوذ بك من أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وأنا معهم بمنك وكرمك وجودك يا أكرم الأكرمين يا الراحمين سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله